do mwẹ o, wa gha gbọn na ghi sẹ fi. Sake! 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 It's good to be home, baby. Hey. Home, sweet home. It's okay. It's okay. Hey, oh my God. Go, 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 go. What is this? You stink. Ah, ah. Wẹ ghi zẹdẹ ikhuẹ. Oh my God. Wa bẹghe mẹ wa lẹ, u ghi khuẹ. Oh, ah. Wa ni wẹ big girl. Jesus. Wẹ ti khuẹ ne u kpakhara wẹ se. Fara wẹ wa wia. Wa wia re na. Oh my God. Ah, u wia gbe. Yẹmẹ. Wọ yẹmẹ. Ọ yẹmẹ gbo ya. Wẹ a khian. Eh, a khian na. Ah. Go. U ya gu wia. Wẹ ma do miẹn, wẹ a khian na. Ah. Ifi. Tẹnẹ ifi. Kọ share. Please leave here. Ya, mo ma mu di ya tẹnẹ. Ọ yere wa. Eze bu ẹkẹ. Oh my gosh, again, wa mu mẹ mo ya ra. Eke ti mi. Ah. Eke ti mi. Na wa gia la wa. Gia la wa. Iye o. Uwa, uwa, vbọ khin ne a ye egbe khian kẹdẹ? Han? Vbọ khin? Ye. Vbọ khin? Vbọ sunu? Iya. Ah! Ah! Vbọ sunu na? Iya. Ye. Vbọ khin? Emwi ne egbe mwẹ miẹn vbe na, ọ sẹ mwẹ. Oya ne egbe mwẹ na vbe ẹdẹ nẹ, ọ sẹ mwẹ ye. Vbọ, wa miẹn. Ama, I deba, I na dekun Ivie, ọyẹnmwẹ vbe Isọkẹn. Ah, iran rre a? Ye gu mwẹ gu wẹ guan fo nian. U ma ta ẹmwẹ ne u ni ta. Ta ni. I ghe iran ke Ẹdo dee, zẹ vbe avbe ọse mwẹ, I na wa rhulẹ, I na gha rhulẹ. Mẹ dee, iran fi imọto khian. I na wẹ ne I mu iran dede, ne I gbe iran obọ khian. Ọ fo nẹ, Ivie ne ọ rre ọmọ, ọyẹnmwẹ wẹ, kiki, Isọkẹn. Emwi ọkpa ni ma tama mwẹ. A wẹ mẹ wia. Iran wẹ wia. Iran wẹ wia ye. Iran mwẹ mwẹ a? Ii! Ivie wẹ mẹ wia, wẹ mẹ shi, shi, shi. Emwi ta na. Te nọ ni vbe khin vbọ? Mẹ, ọ da wọ ẹre. Iya. Ibiẹka ne iran mwẹ mwẹ a? I ma rẹn o. I ma vbe da mwẹ vbe uwẹ. Ẹ o. Ọ ghi sọkẹ da mwẹ. Ọ ghi ọyẹnmwẹ da mwẹ yeye, ye egbe ma vbene I gba khin. Ivie. Ye Ivie, na mẹ ma ka vbe iwọ ghẹ, ne imẹ dẹ na ma biẹ. Rhunmwuda ọ ghi wẹ wẹ gẹugẹu. Vbe na wẹ mẹ wia. Ọ wẹ shu, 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 shu. Wa ta, shu, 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 shu. I na wẹ mẹ. Ẹ o, ibiẹka ni, ẹ o. A ku eyanyan. Ẹ o, mẹ a nọ wọta. Ye mẹ wia. La u wia. Iya, ọ ma wia rẹn. U wia ne u ghẹ wia gbuẹ. Ya miẹn ibiẹka ne ya gbuẹ, obọ ni a khuọn, obọ ni a khuọn ọta yi. Ghẹ wẹ wia. Sọkẹ wa khare mẹ wia. A khare uwẹ. Ọ wia. La u wia. Ye wia e. Ẹ u wia. Iya. Ọ ni a khuọn ọta yi. Ọni ọ sẹ wẹ na ye egbe khian kẹn dia. Ọ ma sẹ. Ọni. Mianmian, mẹ a gu iran guan. Ẹmwẹ ni khin ne ọ ladian vbe unu iran. Ha? La ẹwẹ. Ọni wẹ wa ye ẹdẹ nẹ na vbe ya mu o. Ugu vbe emwi ọ vbe ya ru. La rrie owa. Ivie, Ivie, wẹ mẹ shu, shu, shu. Ivie. Ọ da wọ ni na, wẹ shu, shu, shu. Egbe mọ na. Wẹ, wẹ, wẹ. Ẹwẹ. Ọmọ. Ọ ya mẹ gele. Te iwinna ne ọ mu ibiẹka na na? Ha? Ba vbe tọ na ẹ? Ẹ? Ugbo ne kherhe na, ẹ i ni ye. Ọka na wa wan fo nẹ. Yọ yẹn mwẹ. Yọ wa la. Kọ ye. Ee, yọ wa. Kevbe ye. Kọ ye, kọ. Yẹn vbe ogho ivbe. Ẹ, ọ ma rre owa. Ẹ. Rre owa. Ya ye egbe na. Ẹ, egbe na, ẹ, egbe ma wọ mwẹ. Kpọ. Rre owa, ọ viẹ ghẹghẹghẹ vba. Emwi ọrriẹ ye egbe khin egbe. A die owa vbọ khin. Ọ wẹ irẹn miẹn, ọ wẹ ghẹ ivbuẹ, irẹn miẹn iran vbe iran ke Ẹdo dẹ. Isọkẹn vbe iran ni kẹ. Ọ wẹ irẹn na ni ẹdẹ dian. Wẹ ne ẹwu iran bo khin. Isọkẹn vbe ọyẹnmwẹ kẹkẹ vbe ivie. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran wa ke Ẹdo dẹ, iran na wẹ ne ẹdẹ dian. Ọ wẹ iran wa kpolo obọ eva rua rẹn. Ah! Wẹ ghẹ ne a khian yẹn wia. Iya. Ọ na gha viẹ egbe na wẹ hẹ wẹ. Wẹ ẹwu ọkpa wa khin. Ọ ma, ọ viẹ evba. Ọmwa na gbọn vbe wia. Gbe wọ mwẹ o. Ibiẹka na yan mwẹ nẹ a? Ne iran wa ya ke Ẹdo rre vbe avan na baba na, iran ya due nana. La wo. La, gu mwẹ rẹrẹ ovbi vbe ẹwu uwa. Mọ, tama ẹghẹ ọ ma sẹ iran tẹko, I gha sẹ owa ya wa gu iran gu iba ẹre. La wo wo la họ. Ma ye. Osanobua, ibiẹka na. La ide ya mi ye. Ọ ma. Ẹhẹn, kọ ye. Ee. Ee. Vbe a tie ọghomwẹ na? Vbe a tie ọghomwẹ na? Iye mwẹ. Ibiẹka na ya mwẹ yu. Iran ya mwẹ yu. 20,000 for lunch. I mean, the hot. Pepper, yeah, oh. I go there. I don't understand. Mommy. Iye ne ẹ ga nia. Iye ne ni mo se. Okay, my family. You are a big man. Hunger dey o. Hunger dey, I'm a big man. Ọ mwẹ gbe uẹ. Ivie wẹ la nẹ ne ọ levba ẹre. A wa vbene uwa ke Ẹdo a dee na nia, u la ko ni wẹ, ya levba ẹre ni ye mwẹ. What? Avie. Hey! City girl, not only like me. Ah, you know now. We go turn on now. Ah, yeah, the city ni ma ye ni. Ima order ye right. Any delicacy you want way, you just order, just like that. Hey, hey! Because say you know my mosi, I got to respect. Bẹ́ẹ̀ bá gbà lólu ẹ. Ẹ city, ẹ city, ẹ city. City, ẹ, no, no, city, ẹ lè rẹ̀. Ọyẹnmwẹ, ọna wẹ ya ma tuẹn vbe Ẹdo. Vbene a ya order ye evbare, u ya ma viẹ vbe Ẹdo. Wa le, wa le. Je mọ ma, mẹ kẹ ọ na guọlọ mọ ma. Iye mwẹ. Da mwẹ gbe. Mommy, no, but my baby daughter so. Look at us now. Look at the nails. Everything dey clean out. Vbene egbe na ye sẹ na. Aye mu vbene egbe na. Aye amu la. You know now. Wa la rre. Vbe uwa na wẹ uwa wia hẹ yi. Ọmwa na gbọn vbe wia. Iye. Hey, uwa. Ọnii nọ wa wia zuzu vbe na, a khara ghẹ, akọn ma vbe kpe rhọkpa, she was so dirty. Uwẹ la owa khara ne ọ ma, unu ẹghẹ ọ ma kpa. Ọ ma kpe o. Unu ẹ! Unu ẹ vbe ala ne okotọ guga mwẹ. Ivie! Ivie, ọ ma khọ ọmọ ni biẹ. Wa yi unu sẹ ọdafẹn okhian ovbi ogue. Ivie. Ma. Iye. Iye, ma ta mẹ sa na. That girl, ọ wia gbe. She's so, so dirty. Like, ọ wia gbe. She stinks. Ọmwa na gbọn wia. Awa, ẹ ta ọmwa na gbọn wia. Ẹ do ligbe ta, uwọn vbe iguo vbe yu ẹguan nian. Yeah, that's a matter. I always say the truth. Ọyẹn mẹ wẹ ti guo vbe yu ẹguan. Itẹ, itẹ ne wẹ, ọyẹn ne ọyẹn moto ladian. Ivie yẹn moto ladian vbọ. Eh? Uta, uta. Ọmwa na gbọn, wa wọ wia. Yeye isi vbọ, mama ta vbe tọ wia. Ẹ mọ ta ge, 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 te. Wa vbọ e. Ọsẹ tie nene nọ, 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 uwa. Mama ka wẹ ti wa wia. Wa vbọ gba mwa. Ha. Wa gba mwa, wa rhie mu unu ban vbe a ta ladian. Wa gba mwa. Ọ ma, ọ sẹ uwa ye. Mummy, la gbogbo, la o. Ẹ kie uwa mu ẹvbo tọ, I ma gualọ ẹmwẹ kẹ. La gbogbo, ọ gbe ima. Ne u la unu mu vbe ladian ni ma rẹ. Ni ma rre evba na with happiness and joy. Wẹ ne obọ na khia wa ni. Obọ khia wa. Wa sẹtin le. Ha? Ọ ma. Vbene uwa na, uwa mu mwẹ gbe otọ vbe ẹvbo na na. Wa uwa mu mwẹ gbe otọ vbe ẹvbo na na. Ha? Erriọ khian do ọga ya wa ghe uwa. Ye, wẹ vbe take it easy. Egbe wẹ vbe khian mẹ nẹ. Ha? Yeah. Wẹ take it easy fẹrẹ. I gha khian ma, te I khian sa. Te I khian sa nẹ. Ọ sẹ uwa vbe ovbi iyuẹ a ye. Ye, wẹ wa gie wa du, wa du mwẹ ne wa sunu wa. Mami, wa ye unu sẹ ọdafẹn ne ọ khian ovbi ogue. Wa. Ọmọ rẹ rẹ ma e. Uwa ni lagẹ. Ya, I ti wẹ fo. Ubẹ ọ ya report mẹ yo. Understand well. If mommy no cook, mo go find where chop. She dey worry us. But come go inside, we go find food. It's important. Let us just change o. Hey, you no dey see me. I don't understand. Oh God. Mommy. Ijekọ. Sọ kẹrin nẹ. Ma ye. Ọmọ yo, yo. Odọ ni ya yi iwinna wo. Ọ ye sẹ. Edian vbe vbo ye. Ọ ye sẹ. U ye mose mose. Are anya moto. Imoto ọvbehe mwẹ nọ nian. It's my car. Sọkẹ, wọ di moto na? Mo di moto. Sa wẹ sẹ. Osa gba ẹrhu ima nẹ. Ẹ ne kherhe. Sa lahọ. Odẹ ne u na miẹn igho ne u ya di moto na, ne u la, ọ vbe kpe mẹ rre. Isẹ. Sa ne ọ wọ na ne ọ vbe wẹ ne u vbe a otọ na vbe kpe owa yọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ijekọ. Sister. Igẹgẹ o. Ẹgẹ. Sister Bọkhian. Hey. Me sa mo se. Sister Bọkhian. Ẹgẹ kọ. Ah, ah, wẹ wa rre owa. E school, u ma ye school vbe na, wa rere sẹ owa. Ijo, sokpan iran na do postpone exam ima. Oh. Ọ sẹ nọ ma vberriọ. Sister, wa mose. Ni moto nọ tọn mu rre. Sister, ayan moto ni. Ẹyẹn. Moto mwẹ nọ. Ọmọ mwẹ nọ. Sister, ọmọ mwẹ moto na o. Sister, ya la moto. Ya la moto. Ti wa ro ta o. Hey! Ese lady. Yes. Ẹ ọ wa la moto a ye na. Emwi ne ọ sunu wẹ la owa nẹ ban. Wẹ ne u ya rrie evbare. Wẹ ne u ya rrie evbare, wa rrie evbare nẹ. U do lele mwẹ kpa. Ma ya cruise the town. Erriọ nọ. Sister, ya ma gele rrie emwi. Ya wa mudia ye odaro. Wa fi ehi, wa so khian. Erriọ nọ. Sister, mwẹ moto. Tama iran. Sister, mwẹ moto, ya wa ni khian. Iran ya rẹn. Ọmọ ẹgbẹ́ ọkpa nọ rre class ima. Ma udo ọtiọnrẹn nọ rre ẹvbo ebo di moto, vbe ọ ke ẹvbo ebo nọ. Ọ na di moto, ọ na fẹfẹ fẹrẹ, ọ na wẹ shakara mẹ. Ọtẹn mwẹ ma ye ẹvbo ebo, Ẹdo ke mu moto. Ẹ i ke mu ẹre, gu mwẹ tama iran. Egbe iran a ta. Wa vbe demi, wa vbe demi. Wẹ ya rrie evbare nian ne u zẹgiẹ. Wẹ. Wa dẹgun mwẹ, wa de salad, ne a dẹdẹ yọ, iran ma, ọ ma ga, na le nọ rrọọ. Wa do wẹ ne iran gie ga, khama iyuẹ wẹ ne iran wa gie ga ye ọhọ, ebe ne iran de. Iye, a vbe le salad ya. A le salad, vbene a ya gie ni, erriọ ya rriọ ẹre. Ẹ, odẹ, odẹ, mẹ wẹ ne ọ rhie obọ gbọn. Emwi a wa dọ vbe gun mwẹ kere. Ọ ma emwi ne I khian dẹgbe, I will buy you club sandwich. I ma na de sandwich wẹ, then I will buy shawarma for you. Ẹ, mẹ rhie nọ shawarma ni, nọ shawarma, nọ shawarma te, shawarma, shawarma rriọ ni. Ne u kpọtẹ ọnii ya kpa. Club sandwich. Ẹhẹn. Dọni rre. Ọnii wa. Ẹhẹn, mẹ rhie shawarma, shawarma. Ya dẹ nẹ. I de ni mu emwi vbe uwu fridge ye. Kọ ye. Ah, ni wa yan nọ ko. Wa mu yeye vbe nian, a ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Imẹ vbene u de u ni gbegbe mwẹ wa o. Imẹ vbene uwẹ ni ya gu ẹguan ẹre. A khuiẹ egbe yu owa viẹ evba. Ghẹ avbe ọse wẹ khama ghẹ uwia. Ọkpọ khian vbe ya de ya oro. Ma miẹn ọmọ dẹ. Ha. Vbe ọ ru? Irẹrẹrẹrẹrẹrẹ, i ta, ta, ta. Egbe hia wọ mwẹ. Wa i viẹ, amẹzẹ rua o, wa i zẹ viẹ, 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 egbe a wọ wẹ nẹ, u ladian vbe owa rẹ. Ha. Kọye. Ee. Bo wa yi. Iyan o. Kọye. Ọ bo khian. Yes, ma. Kọ. Kọye. Lẹ uwa ru owa. Ọ ru owa vba. Iya ye ghe mi kpọkpọ ni ke wa tie ẹsin, ẹ n pick phone ni. Iye khuọnmwi a. Ẹ khuọnmwi. Ọ ru gha wẹ irẹn miẹn ghẹ, irẹn miẹn avbe ọse irẹn vbe odẹ ghẹ, avbe ọse ni khuo ghẹ, ivie vbe isọkẹn vbe ọyẹnmwẹ. Ọ wẹ irẹn miẹn vbe odẹ, iran wa wẹ ghẹ, irẹn wia. Vbọ sunu vberriọ nẹ vbe ọ wia? Mẹ ma rẹn. Dunmwẹ, ọ na wa fi egbe yu owa sin, ọ na wa fi egbe sin, ọ wa fi oya ma sin. Ha. Irẹn vbo nian? Ọ ru gha vbe fi egbe yu owa. Uwa. Wẹ sẹ. Vbọ khin? Uwa. Ha. Talọ, talọ, talọ. Mẹ nọ wẹ ni ru. Ọnise, eh? Emwi iran khama wẹ u do ya viẹ emwi oko owa na. Eh? Yo kpọ khian wa. Eh? Ivie, Ivie wẹ mẹ wia, Ivie na wẹ mẹ wia mẹ. Ivie wẹ mẹ shu, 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 shu. Ọnise, ọnii na viẹ ye. Eh? Ọnii na viẹ ye. Eh? Nene do ne ya vbe yo vbe dọkpa. Ẹgbẹe ne ma hian vbe a ye khian rrie. Eh? Ọnise. Ya wo na wẹ wẹ mẹ ghi wẹ. Eh? Ọnise. Ọnise na gba wa rre ya ghi gu vbe ko ya wẹ mẹ wia. Ọnise, lahọ, lahọ. Wa mu orhiọn sọsọ, Ivie, Ivie. Emwi ya. Ya rrie owa. Isi wa lahọ. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹfi. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹfi. Agbọn na ghi sẹfi. Ni iye na gie mọ wo kia la. Agbọn na ghi sẹfi. La wa si egbe. Mẹ ghẹ wa mẹ sa mu na nẹ. Inu eke na rhie lele egbe a rrie Ẹdo. Ẹ o, iye, ma understand. Ẹghẹ sẹtin lele mwẹ a rrie Ẹdo, no. Ẹ o. Lahọ, iyẹn sẹ na wẹ ne ọ lele a rrie Ẹdo. Ẹghẹ te owa ya, ọ wa lele ẹre te owa ya na ma lọghọ. Ẹ vbe rere la owa. Ẹghẹ ẹmwata. Sister, wẹ vbene iye fian ba emwi ye, ọnii ẹmwata. Iye fian ba emwi. Eh? Te imẹ fian ba emwi. Ẹghẹ, ẹ ogie ba ta, do kpe ọkpa ne uwẹ ma, do kpe ọkpa ne uwẹ ma rẹn vbe ore na. Okay. Do kpe ọkpa ne u ma rẹn vbe ore na. Afianma fian mwẹ nẹ do kpe ko. Ikpia iro na fẹfẹfẹ. Nọ rẹn nian, u ya mwa kha rẹn nọ nian. U tua ẹbọ kan dele vbe ne gbe agia nọ ghọghọ. Ẹghẹ. Gbe agia dan, ọ miẹn na. Wa khian kpẹkpẹ ye. Imẹ kan na miẹn emwi gbe agia dan ni. Ẹrọ mẹ sagi, ẹrọ mẹ sagi. God forbid. Lahọ, ẹgiẹ do mu ekhue gu mwẹ, ẹgiẹ rhie ekhue gu mwẹ. Rhunmwuda uwẹ, uwa iya wẹ rhuọ mwẹ. Kabọ. Uwẹ rhie ẹvbo na, ne u na rre vbe ẹdẹrriọ. Uwẹ kpa. Iye. Sẹ vbe ya gha, uyi ọ ye gue mwẹ. Ovbi ẹre do, ovbi ẹre do, wẹ company na winna, company na winna. Nọ. Ha? Iye, vbe ọghe nọ rrọọ. Vbe wa miẹn eni ne ọ rhie mu ẹre die wọn obọ, ọ wa gbọn. A wa mu orhiọn wẹ ne ọ rhie ye ẹwu nọkhua. A ya ubọ. You see your life? You see your life? Eh? Sorry, we hear what on our way to your son. Ne ọ rhirhi wa ye top nọkhua. Ọ wa ya ubọ wẹ rre. Egbe tọ ni vbe bọrọ ẹbọ ni ọ ma rẹn. Ha? Iye, vbe ọghọ ni. Ọkpa rọ ne ọ wa suẹn ẹdẹrriọ, ẹwu ne ọ jọ. Epolo te nọ, ọ na khian lopo. Ẹ vbe lopo. Ọwọshi. Po ghi nọ, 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 wa lẹ. Ọwọshi nẹ. Ah, eso da ni wa ya. Elo na wa lẹ. Ọ lẹ ye kpo. Wẹ wa miẹn ne ẹ mu ikpia agbọn. God forbid. Ẹ mu ikpia agbọn. Avbe ikpia ne te a ma wo eso, go better. Maybe go better. Maybe go better. Ọni, eni wẹ lele khian. Eni wẹ lele khian, eni wẹ wa mu sẹsẹ na. Eh? Iran gbe wẹ sẹ gbe rọ nẹ, ba ẹ na ta na khian gha ta. Iye. Yẹghẹ, wa ke BBF nẹ, wa na born before. BBF, born before. Wẹ ke BBF nẹ vbe na. Ẹmwẹ ne uwa na, wa na gbọn khin wẹ, emu wa mu te ọda ọna nẹ nian. Ọ tie kene wẹn lala, kene wẹn lala, kene wẹn lala. Ma na mu rre otọ nẹ, erriọ agbọn ye. Iye, emwi ne ọ rre evba nẹ is that, wẹ ghẹ, ekene ima na run things vbe Ẹdo. So, wa vbe gie ọkpa gha si igho, igho ne ọ rre igho wa rre, ọ lọghọ. So, ma plan vbene the girl ya move ye. Egẹ ne a move, you to stay, you want me. You understand? Ẹ ne uwẹ na gbe osofri lele ya khian na. Ọni ẹ work lala, ẹ work. So, emwi ne ọ wa sunu ni khin. Space ni a gha rrọọ, na mẹ wa zẹgẹ wa rre irẹn. Ọni rhie ma wẹ, khian sẹtin mudia ne ọ wẹ zan mẹ. Ẹ o, I mudia o. Wẹ gha vbe client mwẹ ya, e ya ikhẹ mwẹ. Ne imẹ ya rre tan kẹdẹ ladian na, irẹn ni igho ni a rre. Wan ta nọ, wan. Akhuẹ ya khuẹ. Wan ta nọ, wan ta nọ, ya miẹn wọ kẹ. Iran ya miẹn mwẹ rhunmwuda avbe iran ni zẹ kọrọ iye emwi na na, iran koko otọ. Vbe iran ni. I ma gele khama ruẹ emwi ne uwa o. I ma gele gist wẹ. Ẹ o, vbọ wẹ? No be small thing that girl do o. Ah. Ọ khama mu uwa, uwa na wa kpa. Ọ na ya tama iye mwẹ wẹ, mẹ na khama irẹn wẹ, irẹn wia. No, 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 wait. A na gele wẹ na tae, na mu kpa mu werriẹ ghe. I ma irẹn wia. Ọ ke vba rrie. No, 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 no. Small thing I still use my eyes see o. Gia gele tae, ẹ gele wia. A ta ya. Ọ ke wia nọ. I ya ye wẹ, iye uwa ma i vbe do a igu wa gui. Amen. Eh, ko. That dirty thing. E ya wia gbuke gbuke. You no see am that day? Ọkọ mwẹ o. Ọmọ mẹ tie kpakhara ghẹ fo. Obi uwa. My sister. Ene ma na gbọn ni khian. Eh, mudia nẹ. U ma emwi ne ọ sunu, babe. That day. I na ẹko arre evba ne ima vbe ẹghẹ. Ighighe. Iran vbe boyfriend ọghe. Normal man ni na. Oh God. Ọ wẹ ne ghi yan. Iran ghi de erha ikian ya vẹ lele iran. Oh my goodness o. Iran go. Oh my goodness. Ayelegba gbọn nia. See the nonsense. You no understand the ewia mama ni. Ye mẹ ghe level ma. Level. Level ni mẹ ọkpa. Kẹkẹ ni ẹ na. Ye mẹ. You no understand. Ẹ o, mẹ te wa ke a city rẹ ni. City girl. Ye do agu ẹ mọ mẹ. Eh. Village stout. Can you imagine? How you want it happen? Ọmwẹmwẹ. Egbe ya wia gbuke, gbuke, gbuke vbe na ghẹ. Ọmwa ne ọ ya mọ sukhu ẹ. Just tire o. May I tell you, friendship no be by force o. I tell you. Eh, by force, my sister. Abeg, no forget that girl. Ọmwa na gbọn ni khian. Forget that bitch, jare. Gari eba na ya gualọ fish pepper soup, barbecue dẹ. Na wa di kẹrẹ. People fit still collect contact o, you understand? Ebi gue. That one na kpa, because body don dey hot o. I need to, you understand? Ọni ya. Ẹ gẹ rest. Ẹ gẹ rest. Toto need to work, man. Toto need to work. Iwinna na nu wa guẹ ra. Your papa know say una dey do this work. No, man, ask her o. Your papa know. Ask her. Okay. Ah, ah. Eh. No, what? How far? I do. Emwi ya vbe ye? Are you see? Ẹghẹ vbe wa sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Emwi rhọkpa sunu. Ọ ye te uwẹ rhie ọlẹ ni mẹ. Mẹ wa gualọ wẹ yi vbe miẹn. I rhie ọlẹ nuẹn o. Ya I rhie ọlẹ nuẹn ba. Ya tie nọmba wẹ u mu. Hẹn? Ẹgue. Labọ. How far now? Okay. Na te u di ma practice for that one, ta nẹ. I lobọ. I bẹ lobọ ni. Ọ hin vbe sunu. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ rre Ẹdo, ọ rre around. Iye mwẹ wa complain vbe mẹ, ọ wẹ iran gie mwẹ ye kere, ọ khian mwẹ, ke wan na wa tẹ. So, I ma dẹ ọnọ ẹdẹ suspect mwẹ rhọkpa, ọ sẹ iran wa gie mwẹ, lele wa rrie owa. I ma dẹ ọnọ suspect mwẹ rhọkpa. Ọkpa nẹ. Lala ru ni vule a khian ye mwẹ ke mwẹ. Ọma. Kọ. But try, try. Wọn ye try. Hey! Gbe wa. Ọ wa ma, wa ready. Ye. Ọyẹnmwẹ. Mummy. Ne u ya rhie ẹvbo na kẹdẹrriọ a dee, inu gba ọre ya miẹn ọse ruẹ vbe uwa la. Uwa, ne uwẹ ya sẹ ẹvbo na kẹdẹrriọ a dee, inu gba ru emwi uwa. Uwa vbe ọse ruẹ. Ye gui, mẹ yo a. Wẹ vbe kan ẹse ne uwa rre na. Ghẹ, wẹ vbe ivie, I na rẹn pain ni ru wẹ. Rhunmwuda ne a ye na ma kan wẹ, u khuakhua egbe wẹ, u khuakhua yọ kẹkan. Ọ si ọre nọ. Iran vbe ọgba koko a dee. Friendship no be by force. Ye ẹghẹ ne dẹ ni khian, ẹghẹ na. Friendship no be by force na, no understand. Ha, ọ lare nẹ, iran mu uwa ke a. De emwi ne ọ mobọ wa lọ uwa ẹre? Ha? Levels change. Ẹmwata. Wẹ vbe ori mama, I wẹ dẹdẹ ne u miẹn uwa sẹ. Ye, I ma understand o. Ọna ẹre na ẹmwẹ ne uwa ta. Eh? Ẹgui mẹ yo ya miẹn. Ẹmwata. U ma yo ya miẹn. Ẹ o. Ẹ o, a ma biẹ. Ukẹkẹ. Uwa la vbe ọmọ ni, wa vbe ọgba wan vbe ẹvbo na. Wa vbe ọgba sunu vbe ẹvbo na. U ya vbe kẹrẹ ra de yẹn, ma ya miẹn uwa la. Emwi uwa ye a? Ye, igbọn gha ghi miẹn wẹ imẹ ma yo, ọ sẹ yẹn ma do miẹn mẹ. Oh. Eh? I gha gbe ugbẹn ghọghọ ju ọnu ni. Okay. Ne u na kpọ mẹ ọma do miẹn o. Mummy. A wa vbe uwa la gba sẹ vbe ẹvbo na. Mummy, ghẹ gui. Ah? Ghẹ gui. Ye reason ọkpa ẹrọ ni hẹ ya miẹn uwa. Vbene na miẹn wẹ mẹ i yo ya miẹn ni, wọ sẹ mẹ rre do tu imẹ wa. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ma bẹghe agbọn wẹ. Gha agbọn wẹ. Dẹghẹ ne ọ khin mwa. Mẹ egbe ma rhan ruẹn, vbe u ma kpa rhie nene do nẹ, ne u na, ne ọ nẹ nẹ na. Ẹ u gualọ ọgua agbẹn zan. Ẹ u gualọ ọgua agbẹn zan yẹn. Iye, ẹ na ke mẹ nọ help ọmwa agbẹn zan. Na she start. Ẹ yọn suẹn yọn vbe. Iye, mẹ tọ. Ọtẹn, ọtẹn, sister, ẹ wẹ ya je city, na je Tony, na rrie etian, I na lele wẹ rre. Ẹ tu dukpọ viọ kẹ. Kakabọ. Tu dukpọ viọ kẹ. Iye, you tell me, level don pass that level. You understand? We no fit dey wear human hair, expensive hair. We no fit dey wear 500K hair, 400K. Do ya mingle with a low life girl? You guys say we Eva mẹ emwi ne ọ sunu. Change now. Eva mẹ emwi ne ọ sunu. Uzuwa, uwa, uwa, uzuwa. Agbẹrẹ ma nẹ. Agbẹrẹ na, na sẹ uwa e. Agbẹrẹ na. Ẹ gẹrẹ, gẹrẹ fie. Ẹ bi ala nọ kpotọ gu ka vbe. Gẹrẹ. Mẹ tọ ghi mẹ nẹ. Uwa no level for am. She no be our class. She no fit follow us meet go. You understand? Uwa ne ọ na gboni ka bi eni animal. Who be uwa? You wanna see us? Wẹ bẹghe, wẹ bẹghe, wẹ na ẹ jẹ wẹ a. Wẹ ne ma ya live, ma ya meet up with that dirty pig. No, we are in a mighty pakara. Sister, na you that I don't Uyinmwẹ ọ gha ma ghan. Uyinmwẹ ne u gu ẹre na ọ gha ma wẹ. Ọ wẹ tu nẹ kẹkan, Osanobua nọ la ọ. Ẹ titi ẹbọ nọ ẹ wo. Osanobua nọ la ọ, ne u gu emwi ọdẹ. Je enu wa ta fo nẹ a. Enu wa ta fo nẹ ya la wo wa o. Wẹ. Enu wa ta fo nẹ ya la wo wa. Gẹ. U kue yọ, ma kue yọ wa, gba nọ ya yin wa. U ya rinmwian uwa, rhunmwuda a miẹn ọse ne ọ ye vbe uwa. Ah? Ya rinmwian uwa la. Ani mẹ. Ya rinmwian uwa la. Ne ya rinmwian uwa. I tama wẹ nẹ. Ọ ghi de nọ yin. Mẹ o, iyeke ẹre ma ọyẹnmwẹ. Ọyẹnmwẹ iyeke ẹre ma. Igbe so, I ma understand iye nẹ na. Mẹ wa rhie wẹ, evo eva na. I wa rhie kpa, I ya rinmwian uwa uwa. Ya wẹ, I ma tie ẹbọ ne uwa. Ọ sẹ wẹ nọ. Iye ma kan mwẹ, ma tie ẹbọ nẹ. Imẹ nọ sunu. Ivie wa sẹtin wa mu wọ rhiọn rhia vbe igbo uwa vbe nẹ na. Ah, ọ da mwẹ gbe o. Ọ ma, a vba egbe. Iye o. Ọmọ ne ogie. Eo. Uwa la nọ mọ. Kọvi mwẹ. Iye ẹvbo. Ọrọ wa. Kọyi. Kọvi. Kọyi. Egbe wo? Ilé rọ vbe mwẹ. Kọyi. Kọyi. Kọvi mwẹ. Iyayi ghẹ emwi ni ghi rre ọvbọrriọ. Ah, ẹ na he vbọ yi. Ẹ, ọghe nẹ, ni ibiẹka na na, i filu ne uguẹ. Ẹ o. Ọ ye do rinmwian ruẹn nian. Ẹ o, ọ ma rre. Ye Sonia, ẹ, ọ ma rre. Ọ ma rre. Ọyẹnmwẹ ma rre. Jesu ọmọ ẹ. Mẹ vbe ya wa so wa ya wa rrie oya. Ẹ o. Mọ. Jẹ, ẹ wọre. Ovbi mwẹ. Lahọ. Ọ ma si iran ta ẹko. Mọ ovbi mwẹ, ọ ma si iran ta ẹko, mọ. Ọ ma si iran ta ẹko. Lahọ ovbi mwẹ. Yabọ mọ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Ee, wa so wa, u wi yu ẹdo. Mọ, tama iyuẹ wẹ I ka bọ gate ruẹ. Tama wẹ ọ ma vbe sẹ kene imẹ. Kọ ovbi mwẹ. Ọ ma, kọ. Ehọn ovbi mwẹ ghọrọ. Oh. Oh. Ye kọ. No. Ẹ ki kue dẹdẹ rọ ye egbe wa wọ. Ọmwa ne uwẹ wẹ ne ọ supply wẹ pure water ma ye mu rre. Ma mu rre. A miẹn iran nọ si vbene ovẹn na tua sẹ mẹ. Ma vbe khian buan nẹ. I cannot tell you by this time now. Ẹ, uwẹ lahọ. Iyo ne ima wẹ gba zẹ ni. I na wẹ ne u la oghọghọ na rrie ẹghẹ a rrie Ẹdo. La ovbi mwẹ mianmian. Uwẹ nẹ, ọ wa rhie ẹmwẹ ọrriọ egbe. Ẹ, iye talẹ mwẹ rrọọ, I gha sẹ Ẹdo nẹ, I ko settle ẹre, wẹ vbene I ka gu wẹ guan nian. Vbe wọ mwẹ tẹn, a te wẹ mwẹ ma sẹ otọ vbe ẹgbẹghẹ. Ẹ worry, ẹ worry. Ma nọ do rhie eku gu mwẹ. Ya wẹ, ya wẹ vbene I khare. Ya wẹ. Ma. Wa na rre wa na nian, ya khian gberra wọ, wẹ a wa kpa nẹ. Talẹ mwẹ rrọọ, ya try ne wẹ. Emwi ni gualọ Indomie. Wa guẹlẹ ẹre. Ọre nọ ke otọ ni vbe odọ. Okay. Idẹghẹ nọ. Oya gha, mẹ wa ladian nẹ sin, eh? Agakpa o, let's go. Where you going? See, see, yo, come. Oya. Iye, iye. Iye kọ. Ee. Kọ ye. Ee, I miss you well. Iye, iye. Sweet mommy. My one and only mama. Iye nọ. Ẹ, wa kọ vbe. Kọ ye. Ee, wa sẹ do, wa wẹ emwi ọvbokhan o. Ọ. Wa, wa la o. Ẹ, a miẹn eke ne a na gui. Kabọ. Akọnmwẹ mwẹ a bọ wẹ zọ na. Yes. A vbe gui, a vbe mu ye otọ. A vbe wa dọlọ, a vbe a ku. Yes. Mọ. Yeah, yeah. Ẹ. Yeah, yeah, I miss you well. I will miss you so much. Mo miss ẹ. Hey. Ya wẹ a te ta, mẹ ma ghi vbe ye. Ye wa hin ta na. Ah, ah. Ẹgbẹe rre ma wẹ ne u khare. Mẹ ye ọmọmọ nian. A big girl ma khin vbe Big girl, city girls. Ẹ ko rẹ ni. Ọ ghi de nọ. Ye, ọ sunu. Why? Wẹ ya ya rinmwian uwa. Iye mwẹ na. Osanobua. Iye, any fault, any problem. Any the matter ye. Ya re, a settle ni. Wọn. Wẹ na kpa. Ye, la wo wẹ, ni ye no manage wọn. Ya settle by month ending. Ya send away. Ma rhie igho guẹ. Wọn. Wọn. Iye ya de human hair go 500,000. Iye, iye. Iye, Ọnisẹ. Ọnisẹ, ya kpa. Ọma wa khian ni ma ọdẹ jẹ mu wa ke na ko. Ye ma so wa na ya call you. Ye gba oge gbẹse o. Come on, me down. I miss you, eh? Come on, me. Bye bye. Bye bye o. Agbọn gha fi werriẹ, ọ gha lighi. Ah, baby. Mọ miss wẹ sẹ. I tama wẹ wẹ ne uwẹ gha rrie emwa, I ma yo owa wẹ. Eh? Emwa na ma dey convenient vberriọ. When my sister is here, my sister, you know, I say na wẹ ne ima rrie owa wẹ. We go to your place. Okay, now yo owa now. Not now. Eh, now. Ma mu ye dọghe. Baby, miss wẹ nẹ now. Miss wẹ na. Baby, miss wẹ, ẹ wọ. Babe. Ọtẹn hia mu yan. Eh, okay, tama ẹ dee. Ọma. Okay. My baby, akhuẹ, I'm your akhuẹ. Let me go and see my sister. Okay, who you ever see me again? Baby, now, I promise you when akhuẹ. I will come to your house. No? Mwah. Later. No, bye bye. Tomorrow. But calm down, kere kere. Let me calm down. Ẹni kina wa ko. Ẹna. Sister, you called. Yeah, fana. I just dey, mama. Like you get now. Owi ẹni tọn wa, mẹ do ati lele ladian. I dey game now. Sharp. Vbene a khuẹn emwi na. Vbene a khuẹn emwi. Ẹ dọnọ ya. Rhunmwuda uwẹ mẹ na rre, wa na i pass mwẹ ne ọmwa vbe ma like ẹre o. Ẹ gui, ọmwa ka tie mwẹ ne ọ kere. Ọmwa ni nọ tie uwẹ ni, ọmwa ni nọ tie uwẹ ni. Ini ghẹ ne ọmwa ka rhie ne uwẹ ni, mẹ sẹtin rhie ne uwẹ. Wẹ na wẹ vbe nian na na. Ọkpẹ mẹ yẹn gbe na, wẹ ma. Ẹ ta vberriọ. Ma understand. Ẹ reason ẹ vberriọ ni. Ma get mwẹ, ọ ka tie mwẹ ne ọ kere. Iran sẹtin de le wẹ do sẹ nọ, ọ ka tie mwẹ, I do si a do le wẹ na. But mẹ de ni kinu wẹ ma o, wẹ ma ta ọmwa tie uwẹ. Wẹ zin egbe. Okay, ni gọ ne ọmwa khian rhie ne uwẹ ni mẹ ti fe. Bros, well, calm down now. I no understand. I ma ta ẹghẹ vberriọ ni. Oga, mẹ ma understand wẹ. I ma understand. Ghe emwi ne u ve. See, wait, check me out. Ghe mwẹ sẹ. Ghe sẹ. Ghe. Everything set. Ẹ ya vbo. Why you complain ba? Ma understand o. Na my first for person to follow you. Abi ọmọ ọmọ vbe ne u gualọ vbe uwẹ. You get plan? No, I don't get it. Ọ la uwẹ ọdan gbe emwa. Ọ kan mwẹ kan wẹ. The plan ẹ nọ khin. Ivie. Mama. Ẹghẹ na do ma mu egbe, sẹ na nu gie a khian. Tale mwẹ na bun gbe na o. Madam, ọ kan mwẹ kan wẹ. Ọ vbe kan mwẹ kan wẹ. La emọ khuo wa. Ọmọ khuo wa, what are you doing here? Wa wẹ ma, wa wẹ bọ sa wọ. Ah, ah. Lare, lare, lare. O ma nu ẹ tie. Lare. Ọtẹn mwẹ nọ, rẹn yo mẹ yọ ọkpa ye vbe nọ. Enu na, enu na, ma like ẹ o. Rhunmwuda wẹ na rre, ma igho nọ ni khian pay nuẹn, ni khian ti pay nuẹn. Ẹdọ ghe rrọọ, a ma na yo ghẹ na, ẹ mu ẹkha khuẹ a. Rẹn yo ọtẹn mwẹ nọ, rẹn yo mẹ yọ ọkpa eva. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ, for real, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wa rẹn wẹ u khian, u miẹn obọ. U try ne u khama mwẹ wẹ I miẹn obọ, u miẹn eke na. Wẹ ne ima ya wa. No worry, I'll transfer money for you later. Everywhere clear. I transfer go. Weather clear. Sharp, sharp. Okay. Lare. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Lani sẹ nu gia khian, u ghe emwi ne u ve. Ghe, emwi ya ya wẹ ya vbe na. Ya khian, ya worry. Ya, mẹ handle wẹ for there now. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ghe. Ẹzẹ yẹ, ọwẹ, erriọ iran je, ashawo ma dan. Ẹ na ma vbe rre yin ghẹ. Ebi afa. I just dey, dey for here. Ne uwẹ mu vbiẹ nodẹ, ọ i kpa nẹ a? Ọni, kpa nẹ si. Erriọ nọ, a rhie emwi. Ọwẹ ni rre, kpa sẹ mẹ na sekiri. Abi? Kpa si. Wẹ. Ọmọ rẹ ni. Iwe kiri ẹ wa. We got another work. Another work no dey o. They give us work for Benin. I don't understand. Ivie wo ye? Ọmọ gele rre. Ivie ma yere by this time. Ọmọ rre. No, now. Ẹghẹ khian nẹ na. Ẹghẹ na hẹn wẹ ma mwẹ package ọvbehe ne ima rhie. At least, ọ khẹke ne ọ rre nẹ by this time. My babies. Oh, that's my girl. Gege. Mama Yopi. What's up now? You are that sweet, you went phone on our land. Yeah, what's up? That's so now. The little more better gist dey o. Seriously. Better give una gist. But how you ma be? Iwe, Nason, my sister. Hey, Salo, boy, you can't hear what go. Well, go see the good man. What you will? Hey, my sister. But I'm kind of disappointed. Like, seriously? Yes, so, yeah, Nason. When the more yakpa ni. Ọ na wẹ, baby, ne ima wa check into any bar around, you understand? Okay, yeah. Ne imẹ ke na viọ emwi ye ẹko, I'm a caring man. Okay. Ẹ na okay o, rhunmwuda a miẹn ọmwa na rhie sugar ye unu nọ, ọ tu ẹko a. Lai, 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 lai. Ẹ na wẹ ọma, ẹ na lele ọga, ẹ na do tota, ọ na gha order, order barbecue, odokun, suya, ukwobi. Ẹ na wẹ this guy be like say everything, emwi ya gbuẹ. Hey, ẹ mẹ na wa ko, ẹ na wa tota o, ẹ na gele lọle ra eni. Ah, wẹ ne ọ wash away. Wait, wait, wẹ ne ọ wash away. Wait, wait. Hey. Better food, eh? Free food for that matter. Free food. Wẹ mẹ client ọgẹgẹ wa de mẹ, ọmọ ashawo, ọ de vbe. What is As I see the opportunity now, I utilize am, my sister. Mẹ ghi, ẹ na wẹ, don't worry, baby. Give me a wa mu tu ẹnu wẹ. Baby, wa make him happy now. I'm going to give you, I'm going to. U like it, yeah. What is it? Ẹ ma na wa so wa. Ma i wa so wa na wẹ, ah, baby, I'm going to give you 10 rounds. Oh, wẹ I'm equal to the task. Eh? Ẹ na wẹ, wẹ go pe ne vbe come say, ah, ashawo must come o, understand? Ẹ na wẹ ya wa lo ẹ. I wa rhie trouser ghe brother Soso. Erriọ wa je. For where? Hey! Erriọ je. 2 inches. Ikhuọe. Izẹ kpakpakpa kẹ ma kpa. Wa ya mẹ huọnmwẹ, wa ya mẹ huọnmwẹ. Sabẹrẹ wa do ya huọnmwẹ. Like 2 inches. 2 inches, see, my sister. Ọ ya na ghọ mọmọ. Ọ ghọ mọmọ. Bye. Epa no wa talk, I kill you, I kill you. Eh, mẹ i wa bẹghe Oga Brokos. Eh. Yeah. Ọ ya na Tennessee. Na we bad market. Ah. Oh God. Ẹ na wẹ ma ya manage ẹ. Ọ ya ẹwin ẹwin ẹ baba. Yo. But zẹdẹ, zẹdẹ vbe wet kherhe kherhe. Eh, for where na wet? I see wet, what? Imẹ wa, mẹ na wa họn, wetin make that my period for now. Mẹ wa ya họn nene, ọ wa gbe ye mẹ gbe. Ah! Ẹ na te ya te wa je gbola ghe wa ya come. Yes. Ọ ma gba mẹ, my sister. For plenty. Ẹ na wẹ ma, wahala no dey. Eh, that you wa gbe, ẹ na wẹ khian kpa. Eh, oh, wait, baby. I know that I stressed you too much last night. Yeah, you my hot. Okobo. Iwe, Iwe, you nearly kill me. Iwe, Iwe, you almost kill me. Iwe, na dey hope, eh. Iwe, you almost kill me. Tama wẹ nẹ nia, eva ni, uwẹ wa gbe mẹ side mirror. Ije mẹ, ọ na wẹ, baby, I'm sorry. Ọ na wẹ, baby, you 10,000 by. Ọgbọnọ. Ọ na ebe ya te gbe, ọ ya te gbe iye kpia. Kpaghe o. Abeg go, make I go freshen up. Abeg, mo enter inside house, mo just go. Away from me o. Ime te we se ke ma yo we te rie. Yeah, that guy. Eh, oni. Oni we we na rie na. Oni we an pese we dia kara. Eh. Baby, say money matter, no dey follow person. We ki o. 100K or nothing o. 100K or nothing o. I don't know they come for your eye. Ama iwẹ, baby, down, I feel it, baby, down. My love, you know that needle light or a very important thing. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre Ẹdo, ọ ghe na tie mwẹ, ọ wẹ ne iran die Ẹdo, irẹn gualọ iwinna agbọn ghi mẹ vbe Ẹdo, ne imẹ ke na kpa yin igue na rre. Ah. Emwi ne ọ ma nọ, emwi ne ọ ma nọ nian, emwi ọghọghọ nọ. It's okay. Irẹn wa gha ghọghọ mẹ. Irẹn wa gha ghọghọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ worry. Emwi ya gha ma mẹ vbe Ẹdo. Ya do mu wẹ kpa ye igue na rre. You understand? Ya do rhie wẹ kpa ye igue na rre. My problem. I'm okay. Emwi ọkpa i sunu. I know you are not okay. Gu mwẹ guan. Babe, I'm okay. I understand. I'm okay, just I will miss you. Ya miss you kakabọ because wa kpa na nian, tọmọ ni hin gua, tọmọ ni hin gua ku. I understand. Ẹ te ma understand, but ẹ worry. I khian te ye kue vbe ya mu wẹ. Ọ ghi ma eva, ọ ya mwẹ ya rrie Ẹdo. Osanobua ya make kherhe vbene mu wẹ, I do mu wẹ kpa yin igue na rre. Eh? Just try, please. Eh? Ya sẹ Ẹdo, ya wa de send igue. Ya mu ye park imoto vbe Ẹdo nọ rhie igue ima, ya mwẹ igho ne u ya mu. Ugbẹn ni mwẹ yọ. Wa. Ugbẹn yọ na. I'm going to miss you. I miss you too. Ẹgun ni ma ti rre vbe ẹdẹrriọ. Ẹ mẹ mwẹ, iye mwẹ ọ gie mwẹ, ọ sẹ ima na rherhe rre. Ọ ma, afianma rrọọ, emwi ya vbe ye? A vbe ye ẹse. Ya ye emwi ya ma. Ito ni nẹ ọyọn kpa. Ito nu la nu ya nu so da ma ta nẹ. Mẹ dia mi bọ. Nian, kpe ne ma vbe miẹn egbe sẹ nian. Wa rre. Ga ghẹ emwi. Ẹ na gẹ wa khama mwẹ wa rre, ne wa mu rhie ni wa rre. Ne mẹ na vbe kpa wa rre. Ya sẹ owa ba na le evbare nẹ. Ya rere le evbare fo. Ya zẹ dia ti na, ibata to ghe ma ye wẹ ghe ye yan. Amana. Ya rere. Ako, eh? Eh, ọma. Ẹghẹ. Ma. Wa rrie. Ẹghẹ. Wa yo. Ah. Je ke nu gie mwẹ nọ na. Ke mẹ gie uwẹ re. Ke ne imẹ gie uwẹ wẹ na mudia ke ọvbokhan okpia ni. Ọvbokhan okpia ni ne ọ wa mu ẹko ni biẹ ka ya wo re na. Wẹ na mudia kẹ. Ọvbokhan uwẹ ne ọ ma okpia ni ma ru ẹvbo na. Uwẹ tian rhie mẹ gun yọ. Vbene ọvbokhan okpia ni rhie afẹ, u gha zẹ dan ke orinmwi, orinmwi. Okhuo, ẹgbẹe te kure iba ẹre, ọ kọ ya fan ruẹ. Ẹmwẹ do la fua ẹdẹrriọ, vbe a khian do gbe ba vbe iye eva ne ọ mu ẹko ni. A vbe baba rre nẹ, uda ọnrẹn baba rre nẹ, ma vbe bẹghe kẹrẹ ne a dee. Je iran ba ẹre, o vbe mi khian. Iran ba ẹre, ọ do gbe ba zaba ku mu ye otọ. Ẹghẹ. Ọ do ya wẹ ke condemn ayọn. Ah, ẹghẹ. La wa. Ye wẹ ka khian. Ni khuẹ. Ẹghẹ ni khuẹ. Ah, ẹghẹ la wa. Ẹghẹ ni khuẹ. La wa nia. A wẹ ni kọlọ tuẹn de tie. Iya, ye wẹ mudia na. Ah, ye wẹ ni kọlọ Isọkẹn. Ni khama Isọkẹn ghẹ. Ighẹ, ukodo wu ma. Uwa, ukodo wu mẹ ghẹghẹ la wa, wu la wa. Je wẹ khian. La wa. La wa. Abọ muẹ. La wa. La wa ghẹ. La wa. Ah, well done o. Iye. Uwa. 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 Iya. Vbọ khin? Ha? Ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ẹ wẹ emwi rhọkpa. Vbe ogiavan gie ogho na? Ọkpa na tota rhie aro da ovẹn. Wẹ wẹ emwi rhọkpa. Vbọ sunu? Mọ iyu ẹgun ẹguan. Ẹ wẹ emwi rhọkpa. Ẹ wẹ emwi rhọkpa. Uwa. Uwẹ ghi mọ gha vbe ọse wẹ ua. Ọse nọ. Ọse wẹ nian ghẹ Isọkẹn vbe. Iya. Ẹ wẹ ne iran ye ye. Ẹ wẹ ne iran dẹ mu wẹ. Vbe khin na? Vbe khin na wẹ ọkpa na do tota ye ọkpẹn gua na? Amadi nọ. Amadi. Egbe ma rran. Egbe rran. Vbe khin? Egbe. Amadi wẹ iran travel. Wẹ irẹn rrie Ẹdo. Ọ si mu kpa ye ẹvbo na. Ọ wẹ irẹn rrie Ẹdo. Emwi ne ọ ma ni khin nian. De Amadi rrie Ẹdo. Osanobua na wẹ ẹse ban. Ọ na gele odọ ni na ma nẹ. Uwẹ vbe ọ mianmian uwẹ. Te ọmọ khian do si mẹ na, ọ do si mẹ, ọ do si mu kpa ye ẹvbo na. I mwẹ ọse, I mwẹ ọmọ rhọkpa, tọ ne imẹ hia ya guan vbe ẹvbo na nian. Uwa, emwa na, a ma zẹ owa ọka, a zẹ ne ogieva. Osanobua na wẹ ban ghẹ agbọn ma ma din. Ẹ khian vbe mianmian uwẹ, ọ te vbe a dọ vbe do mu uwẹ lele egbe. Inu wẹ do a viẹ yi? Iyẹn ne ọ ma ni khin nian. Ọnise, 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 ọnise. Ọni wẹ wa do a viẹ yi, do a mu ọmwa. Ọ khẹke wẹ ne erhunmwu nẹ. Ne Osanobua wẹ ẹse. Gbagbe, gbagbe. Gbagbe ne u kpaegbe ne u gbe rre. Gbagbe ne u gbe viẹ. Ọnise, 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 kpaegbe ogia rrie owa. Kpaegbe, kpaegbe. Ne uwẹ wa viẹ yi vbe. Ọnise, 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 ọnise. Wẹ zin egbe. Go. A ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹ fi. Hello. Ẹ mi mẹ. Ẹ Osakẹn, ka mi mẹ. Ka ọ. Du ma. Sa wẹ sẹ. Kọ. Mama vbe dian. Mama, orhiọn ma sotọ, ẹghẹ ma gie orhiọn mwẹ sotọ. Vbe ọ ru yi? Vbene I ka ta si ye vbe tae. Vbe I ka tama vbe ẹdẹrriọ. Ẹyẹn kue na ghi vbiẹ owa hiehie. Ẹ ghi vbiẹ owa. Iya, I ka tama ruẹ ẹdẹrriọ nian, iran wegbe wa mu le na. Ọ mu le. A wa zọ na sẹ na zọ nọkpa sẹ. Ọmọ vbe ra. Ẹ mu ibiẹka nian. Nọkhua, nọkhua. Ee, lahọ, orhiọn ma sotọ. Udu ẹre ghi ru gbigbigbigbi. Ọ ma, ọ ma mwẹ, ọ ma, ọ ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ. Ẹhẹn, ẹbọ ni, ẹhẹn, ne I wa mu rre do izabọ yi. Ọ wa rhie ukhunmwu khẹghẹ. Ọ wa rhie ukhunmwu khẹghẹ, ẹghẹ mẹ na gie ẹghẹ ọhun, ẹghẹ ma ghi rre rre. I ra gha gba mẹ huan, orhiọn ya ya lọlọ ẹre. Orhiọn jọ, inian ni na si tua. Ọ tie ghẹghẹ nẹ, te uwa ghẹghẹ wu, wẹ a wu na. Rhunmwuda ọ ma rherhe rhie ẹhẹn ẹvbo na rre, ebu ẹre ne iran miẹn ẹghẹ, te ọ khian si ekherhe gie kidnap ẹre. Wẹ sẹ mwẹ, ihọn, wẹ sẹ, ẹ kha mọ tie wẹ o. U kha wẹ emwa vbe ọ gha tie wẹ. Wẹ kuo ni sunu nẹ. Ọ ma mwẹ, wẹ sẹ o. Ọ ma. Iye, kọ ye. Ẹdẹ na bu gba. Ivbi Ẹdo, ẹ na khian kpa na ni ladian do khama wa. Ẹ ya mwẹ ya bu wẹ a dee. Kọ ye. Wẹ sẹ. Lahọ, ẹwẹwẹn. Ẹ ghi ta na, Ẹdo ni na, ẹ na vbe yọ ẹre evba. Wa ghe otọ rrie owẹ yi. Wẹ sẹ. Iye lahọ, gu mwẹ ya gba owa owa. Ẹ gie khian okhian, okhian ne ọ ma khian, la wo wo yi lahọ. I mu emwi ya ye ọvbọ obọ, I gha sẹ Ẹdo nẹ, vbene I ka ta, I re okpia ne ọ fi ẹmwẹ ẹnrẹn werriẹ, I gha sẹ Ẹdo nẹ, emwi na ma, I gha do mu owa, I do mu ẹki gbe mwẹ do gualọ iwinna ne ọ ma i gualọ rhie nẹ. Kọ ye. Kọ. Sokpan wọn nẹ, ẹ ye ekhue mu mwẹ, iran ma ye ekhue mu mwẹ dẹ, ẹ? Ta, vbene I ta ẹre ọ khian ya do mu uwa. Kọ ye, ne I do a khian, ne ẹghẹ khian gbe. Ọma. Ọma. Kọ ye. Ọma. Urere rre. Kọ ye. Ako. Yo, I miss you. Yeah. I'm going to miss you badly. Rere o. Eye. I miss you dearly. Egbe vbe ọkhe nọ. Egbe wa kọn bo vbe. Agbọn na ghi sẹ fi, agbọn na ghi sẹ fi, ne Ẹghẹ, rhunmwuda wẹ na wa zẹ igue na. Rhunmwuda wẹ na wa dee, rhunmwuda wẹ, ọ khẹkhẹ wẹ wa ba mwẹ vbe Ẹdo. Eko a dele gbegbe. I na khu emwi na yi. Sister, eh? Mẹ ma understand the call wẹ wa ta na. Gbere ẹje ne u ha call wẹ. Ọwọ ni gia fi yọ, wọ lọ wẹ. Ekhue mọ uye guan. Wa rre ni, wa rre. Ghẹ iye, ọ wa sẹ vberriọ ni, ọ ma vberriọ. Emwi ne uwa wa ru, wa la wọ wa, ekene ukpọn wẹ wa sẹ ekene ọ rra wẹn. Wa viọ ye kpo, ne u lele mwẹ. Ẹdo ma ye wẹ wa miẹn na. Ẹdo. Yes. Ma wọ nọ wẹ do. Ma wọ nẹ do. De ma vbe nọ sẹ mwẹ sọrọ sẹ. Iran sa odukhun iran gha ghọghọ, iran gbe gangan, gbe gangan re. Ma mẹ ọgua ẹgbẹ nẹ, ọ ma kẹ ọ ya tala mẹ, tama vbe emwa ni ho owa ni yọ khian. Eh? Ọ ma kẹ ọ ya tala vbe avbe sigi gue, avbe rama gbogbo wo ni yọ khian, ọ ma kẹ ọ ya tama iran. Emwi ne a rhie do. Ena e rubbish ni. Emwi ne a rhie. Ẹ keke kpa ma rẹ mo ke tun se je. Ntoghe. Oghe ta. Ẹ gbe ọkwa ẹ. Utoghe. Ọgbọ mi kebe na ni gbe ya khian. Ọgbọ mi kebe khian. Ogo kwa de ka so abudu na ya ka ya. Ah, God. Agbọn gha fi werriẹ, oya gha rre, emwi ma biẹ emwi dan, I wa gbọn yeye vbe nian. A ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Wa gbọn ghi khian gha ye, wa gbọn ghi khian gha ye, emwi ma biẹ emwi dan, agbọn yeye vbe nian. A ma ghi wẹ, emwi dan gha biẹlẹ emwi dan nẹ. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹ fi. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹ fi. Agbọn na ghi sẹ fi. Ne iye na gie mọ ukia la ma o. Agbọn na ghi sẹ fi. Ne iye na gie mọ oghẹ ko. Ẹdo, wa gha gbọn na ghi sẹ fi. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, emwi ma biẹ emwi dan o. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, emwi ma biẹ emwi dan o. Eo, iye ma dẹ na, vbe phone na ring. Eo, Osanobua, wa vbe. Ih, my babe. Eh. Hello, babe. Oyese, oyese, labo. Sir, e dey okay. Odọ avbe ye egbe wẹ vbo? Okay, sa wẹ sẹ kherhe. Kọ. Iye ru owa, ru owa. Imẹ do rhie emwi kherhe vbe ugbo. Ọ ma ya gie na tuẹ. Kọ, iwinna vbo? Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ kherhe. Ọ ga wẹ vbo? Ope gbe rran. Kọ, kọ. Uwẹ do mẹ wọn. Eo, e dey okay. Wẹ, ẹ fianfian ma, e dey okay. Wọn, egbe rran mwẹ, we are okay. La wo wo, la o, my love. Ẹdo ne u ye na, la wo wo, ẹ fi obọ ya mẹ ne u to, la o, ẹ khiri wẹ emwi rhọkpa, wọn. Ẹdo wẹ evẹn khirikhiri vbe ude mwẹ dagba khian, ziengbe, emwi ya ma, wọn, la wo wo. Ẹ lele ọse dan khian o. Eo, I trust you, I know what you can do. Wẹ sẹ, kọ, a i ko, kọ, ya gie na, ya ha mi ye wu tie, kọ, bye bye. I love you too. Bye. Okay. Wa gha ghi wẹ na hẹ, wa gha ghi wẹ na hẹ o, wa gha ghi wẹ na hẹ, emwi ma biẹ emwi. Ah, ah, ẹko, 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 ya si mwẹ gu owa. Vbo wi? It's okay. Vbo wu? Ó tẹ̀lé o. E tama mwẹ wẹ, te u khian rhie ẹghẹ lẹgbẹ a rhie ke ma na ọzọ. Ọni wẹ wa si mẹ, ọni te wa si mẹ bọlọ aba. I don't understand. Ẹ ovbi ọgha nian ru. Ẹ na ke wẹ a. Ọ de nọ hin vbọ yi.